Салам алейкум, гьуьрметлу тир хуьруьнвияр. Квез аквазвайвал, ингье чаз исятда вахт хьанва вири халкьари чпин земельный, имущественный, арендный платайрин налогар гудай вахтар. Чна исятда интервью гузва халкьдиз, чтоб чир хьун патахъай, рикӀел хтун патахъай, и алама са 15-20 къан къене чпин налогар гун. Гьуьрметлу тир арендаторар, чи хуьруьн къене гзаф чилер гвазва ЦӀийи хуьруьн жемятдик. Са шумуд йисар я арендайрин оплатаяр тийиз. Вроде бы чилерни ганва, арендоплата гузни такӀанзава. Исятда эхиримжи вахтара чаз атанва проверкадин бинедаллаз, проверкадин бинедаллаз чаз Росреестрдай проверка атанва. Сад лагьай вопрос: кьве йисан налогар таганвай ксар ава, чун мажбур жеда законди требоватьзавайвал гьа чилер изымать авуниз. Чилерни чи хуьруьн жемятди, чилер ганвай арендаторри, 90 процентдихъ агакьна, садани вичиз ганвай чилер вичин, законди требоватьзавайвал ишлемишзавач, чилер гадарнава, чилер ишлемишзавач, чилерикай менфят къачузвач. Гьа иниз килигна чун 1 лагьай январдилай башламишна, гьа чилер ишлемиш тийизвайбурун комиссияр чна создаватьнава, план мероприятий чаз хьанва, чна гьабур с 1 января башламишна, чун суддин бинедал обращаться ийидай къал атанва, гьа чилер гахчун патахъай. Квевай чна тӀалабзава, квез ганвай чилерикай квез менфят къачуна, дуьз ишлемишун. И арендоплатаярни вири халкьаривай чна требоватьзава, атана аламай 5-10 къан къене Ашехстальский сельский администрациядин конторадиз вири халкьари гун. Гзаф ксар ава, кӀвалер чпин родителяр амачирдалай кьулухъ оформитнавач. Ахьтин кӀвалер чи хуьруьн къене уже вишелай виниз хьанва. КӀвалер иеси авачиз бесхозныйяр я. Гьабурузни чна серенжемар кьабулда, вучиз лагьайтӀа ам бесхозный, иеси авачир кӀвал яз, кас авачиз яшамиш чеб жезватӀани, регистрация гьа кӀвалерин са касдин кӀвачел авачиз хьанва. ГьакӀ хьайила чавай налогарни гьа ксарал вегьез жезвач, къачуз жезвач. Гьа ксаривай чна тӀалабда атана администрацияда чпин кӀвалер, лазим тир чна абур гъавурда твада, гьиниз фена чпин наследство оформитдайвал, оформить авун. Кьвед лагьай вопрос чаз язва михьивилер. Михьивилерикай квез, гьуьрметлу тир жемятар, чизва, чна гьар неделяда са юкъуз Агъа СтӀалдал киш кьуз, Агъа СтӀалрин Къазмайрин базарда кьуз машин кутунвайди я мусорар вывозитьдай. Гьайиф хьи, чна и машинар ишлемишна, зегьметар, расходар гзаф ийизватӀани, са бязи тир инсанри гьа чпин кьацӀайвал къалур хъийизва, рекьин къерехриз гъиз мусорар гадар хъийизва. Идалай виликай куьгьне мусор алай чкайрал чна михьи са шумуд сеферда ийизватӀани, тухуз мад гьанал мусорар вегьезва. Мусордин оплата хьайила, за гадарзавай туш, зи гъенел машин атай туш лугьуз багьнаяр ийизва. Чна гьа ксаривай тӀалабда, эгер квез гьахьтин вопросар аваз, машин къвен тийиз, куьн инжикриз хьайитӀа, атана чи сельский администрациядал чаз хабар це. Чун гьа машиндин гуьгъуьна постоянно са кас гьар неделяда мусор вывозитьдал куьчейра гьа ксарихъ галаз къекъвезвайди я. Однако чаз гьахьтин арза ийизвай ксар сад-кьвед ава, ну, массовый къайдада авай туш. ГьакӀ хьайила и мусордин патахъай за квевай, гьуьрметлу тир жемят, тӀалабзава, вахтунда атана куь мусор вывозитьзавай, квехъ чӀугунвай зегьметдин гьахъ гун, чаз гьам чӀехи расход я, чна гьадаз 750 000 манатдихъ агакьна, гьа кӀватӀзавай машиндизни, гьадахъ галай рабочийдиз гузва, за хранение 100 000 манат пул, отдел ЖКХ-диз чи райондин, гьанизни пул гузвайди я. И такьатар чаз авач. Куь гъенел гьар неделяда вацра къене кьуд сеферда машин къвезва. Чна решение акъуднавай собраниеди, сельский собраниеди, депутатри кьабулнавай решение, гьар са кӀвалел вацра къене 50 манат пул вегьин. Ну, има кьуд сеферда ви гъенел машин атайла, 10 манат пул, 12 манатни зур пул гун, им заз чӀалал са чӀехи, ам туш, са чӀехи гьахъ туш, гьахъ туш гузни кӀанзава. Бес и пулуникайни катна, заз чидалда, дуьз виже къведач. ГьакӀ я, зи тӀалабун, гьуьрметлу тир жемятар, куьне вирида михьивал хвена кӀанда. Са чавайни ахъайзавач михьивал хуьз. Квез аквазва исятда гьикьван четинвилер аватӀа, чаз гьахьтин техника авач, чаз гьахьтин специалистар авач, чаз гьахьтин рабочий даже хуьруьн къене ша и касдихъ галаз ихьтин михьивилерин патахъай кӀвалах лагьайла, са касни къвен тийиз, гьакӀ авайди я, са ели-ели чна чкаяр са жуьреда михьивилер ийиз хуьзвайди. ГьакӀ я, куьнени гьа михьивилер хуьн тӀалабзава, къубуриз гадарзава гзаф шейэр, чиркин шейэр, ецер къалурзава, кьацӀурзава ецер, гьабурни вири халкьарин верчер тергзава, гьана яд хъвайила, мад ана къубуриз гадар тийизвай куьне са шейни авач. Гьа патахъайни зи тӀалабун я куьне вирида михьивал хуьн. Гьа гьакӀа амукьзава чаз вопросар, и кӀвалерин вилик галай территорияр, цагъамрини чупурри кьуна ава, михь лагьайла михьзава, са шумуд касдин кӀвалерин вилик чӀехи техникаяр акъвазарзава, строительный материалар ала, са шумуд саралди гъанвай къванер, ихьтин шейэр цӀини гахчун тийизва. Я гьуьрметлу тир жемятар, бес гьабур шумуд сара жеда? Са кьейи хайид хьайила, конечно, гъана са бязибуру чпин машинар гахчун тийиз акъвазарзава. Айибарзава халкьди. Бес гьахьтин кӀвалахар чи арадай акъудна кӀанда. Кьейи хайидаз кьван чна гьуьрмет авуна кӀанда. Куьче виридан я, куьче вирида михьиз хвена кӀанда. ГьакӀ я, чна исятда закондихъ галаз кӀвалахуниз мажбур жезва, чун гьахьтин ксар аваз хьайитӀа, гьабур штрафар ийида. Чна уже башламишна штрафар ийиз. Им за квез мад сеферда телевидениеда объявитьзавайди я, куьне куь фикирдиз атун, михьивал заз чидалда виридалайни хъсан я. И са вопрос мад ава заз, и халкьдиз тахминарна кӀанзавай, вот квез чизва, 2018 лагьай йисалай чаз исятда законди лагьанвай тир, упрощённый видда и чилер идалай вилик инсанрин кӀвачи авай актуализация жезва ма, гьар вичин базада ацукьнавай чилер дуьз ацукьнава, ацукьнавач проверка авун. Ахпа ина исятда 2017 лагьай йис алатайла вири халкьариз исятда оформить жезвай къайдада оформить жез амукьдач, вучиз лагьайтӀа инсанри госрегистрация проходить тахьанвай чилер гьукуматдин закондалди квез гьабур выкупатьдай къал къведа квез. ГьакӀ я, исятда тавунвай инсанар хуьруьн къене госрегистрация гзаф ава. Атана вахт амаз, гьуьрметлу тир жемятар, куьне вирида куь кӀвалер, чилер госрегистрациядин учётдал эцигна кӀанда квез, яни квез чизвайвал зелёнкаяр къачуна кӀанда гьа куь чилеризни кӀвалериз. Ахпа за квез мад сеферда лугьузва, гьа кӀвалах квез четинзава акъвазда. Абур вучиз лагьайтӀа вири шейэрал кадастровый стоимостьдалди гьам кӀвалер, гьам чилер, куьне гьа кӀвалер, гьа чилер гьукуматдин законди квевай требоватьдайди я, чна квез икьван вахт гана, куьне гьабур и вахтунда авун тавуниз килигна, гьабур жеда квез по кадастровой стоимости. Вадеда атана гьа кӀвалахар ая. И тӀалабунни халкьдивай, чи по хозяйственный учётда вичин гьар са кас вичин паспортни, ИНН-ни, страховой свидетельство гваз атана, вичин кӀваче авай чил дуьз къвезватӀа, кӀвал дуьз къвезватӀа, атана проверка авун.